Imamo čast da predstavimo našeg Gumana koji je došao danas. Nama služio svetu liturgiju i koji je ovdje sada da nam malo održi jedno bogoslovsko predavanje, propovijed, da malo vidimo kako naši monasi očišćenoga srca svoga i duše, svijetle, pričasne i bogougodne, govore puni Duha Svetoga, da i nas malo prosvijetle svojim svijetlim, sa mukom stečenim riječima naše svete hrišćanske vjere pravoslavne i svetosavske. I neka nazdravlje svima bude. Amin. Bože daj. Blagodarimo na trudu i na muci koju su naša braća otac Rafailo Guljević i Guman i otac Joakim jeromonah izvršili da bi došli ovdje nama na sjever, da bi posjetili ovu našu crkvu ovdje na našoj toj svetoj pravoslavnoj sjevernoj zvijezdi i ovoj eparhiji našoj britansko-skandinavskoj i ovoj crkvi našoj ovdje koja je manastir u pripremi, u Ulovstromu. Posvećen je hram svetome velikom učeniku Georgiju. Da nam njima bude na pomoći. Presveta Majka Božja, sveti oci naši, svete blage majke naše, sveti bogoroditelji pravednjaka Jana i današnja svetkoća velikom učenica Irina, sveti Arhangel Mihajlo i sve svete beskopne sile nebeske i sve sveti koji su Gospodu Bogu od pamti vijeka učinili po volji. Amin. Dobro došli na radost svih nas izvolite. Kako je i u današnjem evanđelju zapovjeđeno, mi kao djeca crkve ne živimo bilo kako i naopako i izbjegavamo, makar bi tako trebalo da bude, improvizacije života, nego se oslanjamo na riječi i riječima izražene zapovijesti Boga našeg. Jer samo u tom slučaju, braće i sestre, ako se naš život, dakle, svo naše srce, sav naš um i sva naša volja, to jesu svojstva živog čovjeka. U suprotnom, svaki pas i bilo koji magarac u prednosti je nad čovjekom, koji svojstvima, dakle, uma, srca i volje nije oslonjen kroz poslušnost na riječi, volju i zapovijesti onoga koji je i tvorac naš i spasitelj naš, životodavac. Samo pod uslovom da se oslanjamo na njegovu volju, koja je izražena kroz njegove evanđelske zapovijesti, mi možemo biti istinski živi ljudi i prizivati i pokretati druge na život. Tako i ovo naše sabranje, vjerujte, dužni smo da to istaknemo i ispovjedimo radi slave Boga našega, koji je divan u svetima svojim i divan u sabranjima ovim. Radi njegove zapovijesti mi smo danas ovdje, oslonili smo se na nju. Čuli smo u Svetom evanđelju danas kako Gospod zapovijeda, dakle, pruža nam mogućnost da budemo istinski živi u zajednici sa njim, koji jeste život, pa kaže, ovo vam zapovijeda. Sjećate se, nedavno je to bio taj susret sa životodavcem. To je bilo pola sata, je tako unazad,
mora čovjek mnogo da prevrće po starim fotografijama i da prevrće po gigabajtima, nego tu još se puši gore u hramu od njegovog prisustva, još i u srcu, kažemo, miris njegove zapovijesti. A sjećate se što je zapovjedio, to je stvarno rekao, ovo vam zapovijedam. I šta ono bi? Da se sjećam? Ljubimo jedno Ljubimo jedno drugo. Ljubav Božja. Vidite, mi u tom trenutku mi bataljujemo pretrage kako ćemo, kud ćemo, šta ćemo. Mi imamo konkretnu zapovijest. Što bi se rekao, imamo posla da ljubimo jedni druge. Jer kroz tu zapovijest on obećava, ujedno i garantuje da će nam dati život. Ćemo biti istinski živi. I naš otac Željko i otac Momčilo i svi vi na ovaj ili onaj način izrazili ste poslušnost prema toj zapovijesti, pozivajući nas upravo u njenom duhu, dakle u duhu ljubavi. Nemate vi neku potrebu, da tako kažemo, niti mi imamo bilo šta čime bismo vaš život učinili bogatijim. Nemamo mi ništa što vi već nemate. Nego naprotiv, i nas ste obogatili tvorenjem te zapovijesti, jer ste nas pozvali iz ljubavi. Dakle, oslonivši se na tu zapovijest, ljubite jedan drugog. Vi ste pozvali nas da dođemo, da se saberemo. I vjerujte, kad sam razgovarao s ocem Željkom, iskreno nismo bili za neka veća putovanja. Međutim, u tom razgovoru, naravno, kad ističemo oca Željka, mislimo na zajednicu, jer otac Željko je onaj koji predstoji, da tako, svi ste vi u Hristu, bratstvo i sestrinstvo, ove svetinje i ove eparhije na čelu sa našim episkopom Dositejem. Dakle, osjetili smo da je u pitanju ne običan poziv, ajde dođite malo da se vidimo, i tako uvatilo nas je neko uninije, pa ajde dođite malo da se razmrdamo, što bi se rekao. Ne, naprotiv, nego od viška, znate, blagoslovenog viška srca koje traži da podijeli ljubav sa bližnjim. I eto, ime naše bratije, na tome vam zaista od srca blagodarimo. Jer kad god ispunimo zapovijest Hristovu ili se trudimo da je ispunjavamo, uvijek je i on među nama. A ne može biti da je zapovjedio da ljubimo jedni druge, i eto, mi smo se potrudili pa smo iz te ljubavi i pozvali bližnjega da nam dođe, a da on koji je zapovjedio ne bude među nama. Zar ne? To je nemoguće. Tako da ovo naše sabranje jeste zapravo plod, braći i sestre, Božje volje i dejstvo božanske ljubavi. I uopšte nije teško, znate, Boga imati među nama. Potrebno je samo da ozbiljno obratimo pažnju na njegovu volju, koja je sasvim jasno izražena u Svetom Evanđelju, i da se sabiramo. Dakle, da se podvizavamo, da ljubimo jedni drugi. Vjerujte, ne zato što sam ja ovdje, ne zato što ste to samo i vi tu pa ste nas pozvali, nego zato što smo se oslonili na njegovu zapovijest. Ovo sabranje ima liturgijsku dimenziju, dakle, ima božanski ukus i kvalitet. I kao tako, ono je cijelebno. Evo, otac Momčilo nam govori, vi se ovdje sabirate
i trudite se, nije vam lako, pošto su ovo krajine u tom nekom liturgijskom i crkvenom smislu, su mlade zajednice pravoslavlje ovdje tek počelo da klija, ne samo da klija, evo već se i zeleni, pa ne samo što se zeleni, nego i rumeni, pa ne samo rumeni, nego i miriše, već tu ima i plodova, i cvjetova, i plodova, pa kaže, ima tu isceljenja, ljudi se isceljuju, ima teško oboljeli, pa onda Božjom silom i iscijeljeni. A otkuda to? Otuda što sabranje Hrista radi, Hrista čini prisutnim, a Hristos je, evo koliko i sutra, čitat ćemo i Evanđelje o isceljenju raslabljenog, on je svemoćan kao iscelitelj. Iako je među nama, a zna naše slabosti, zna naše bolesti, onda zna i danas, zašto da ne, isto kao u one dane i u vremena ona, da projavi svoju silu i da teško oboljelog, neiscijeljivo bolesnog, da ga prosto voljom svojom ozrači i iscijeli. I ovakva sabranja, braće i sestre, to je vrlo važno da znamo, ona su ljekovita. Zato što na ovakav način sabrani mi Boga činimo prisutnim. Za razliku od onih, da kažemo, individualnih pokušaja pravoslavne pobožnosti, nazovi pravoslavne pobožnosti, gdje obrni okreni čovjek ispunjava antievanđelsku zapovijest, voleći samo i uvijek i isključivo samoga sebe. A Gospod ne voli tu izolaciju, znate, on ne podržava bilo kakav pokušaj, ma kako on bio propraćen nekom askezom, koliko god ona bila velika i na očigled ozbiljna. Ako ne može da pretrpi test sabranja, ako nije prošla, da kažemo, to sijanje zajednice, prosijavanje duhom zajednice, to nije Božja energija, to nije ispunjavanje Božje zapovijesti. Ovo što smo se mi danas sabrali ovdje, to jeste, da kažemo, istinski evanđelski podvig. Nismo mi nešto ni u postu, da se razumijemo, proslavljeni. Vidite i sami, svi smo onako zaokruženi. Niko od nas nije ni gladan, ni žedan, niko nije okusio ni prećerano niske, a ni prećerano visoke temperature. Sve to nekako klimatizovano i obezbijeđeno i prosto se prstima klima, tako namješta. Dakle, ne trpimo mi sa te strane. Prilično smo dobro obezbijeđeni. Međutim, podvig da se sabere ima itekako svoju cijenu. Jer smisao svakog podviga, sad govorimo o podvigu zdravom, liturgijski organizovanom i evanđelskom smislu, nije podvig cilj samom sebi, nego da koristeći ga, praktikujući ga, budemo bliži Hristu, zar ne? I iz te blizine, a opet bez prisile, nego u slobodi, da konačno donesemo odluku da nećemo samo da se krećemo, da bismo bliži bili. Makar ta bliskost bila kao ova danas, pa evo tu na pola metra, na metar, na 2. Nego da bismo iz te blizine, tako Hristove blizine, osjetivši zračenje njegove bogočovječanske ličnosti, konačno donijeli i odluku, mnogo važnu odluku, mnogo moćnu odluku, da te distance više ne bude, nego da napravimo i taj iskorak ili taj liturgijski skok, ili ako hoćete uskok, i da postanemo jedno. Da ne govorimo više o bliskosti, u onom komšijskom smislu,
ili o dobrim odnosima, o toj nekoj toleranciji, pa kažemo, ja sam sa Hristom odlično. Je tako? Nikakvih problema nemamo, zna se neđeljom, je tako? Ili ono što bi naš narod rekao, zna se jednom godišnje drni kolač, je tako? Isplati ako ima koga i isprati ga, tako? To je, mi smo, kaže, odlično, mi, ne mislimo na to. Iako, nažalost, i sami ste svjedoci, nerijetko biramo baš tu opciju odnosa sa Hristom kroz crkvu. To je na distancu, to je takozvana gadarinska pobožnost. Ako pratite Sveto evanđelje pažljivije, makar upolo kao što pratimo televizijske serije, hollywoodske filmove, sportske prognoze, vidjet ćete tamo kako su gadarinci, kad je Gospod iscijelio onog ludog njihovog sugrađanina, osjetili da ako ga puste više u svoj život, da taj život neće biti isti. Da će morati da se mijenjaju, jer u njegovom prisustvu čovjek prosto mora da se mijenja. A onda su oni izabrali, da kažemo, tu gadarinsku verziju, tog kulturnog odnošenja prema Hristu, ljubazno ga zamolivši da ide od njega. Ta gadarinska pobožnost je danas vrlo popularna. Baš je popularna. Nemoj mi mnogo prilaziti. Nemoj mi mnogo prilaziti, neću ni ja tebi, tu smo, u miru smo, a nemoj mnogo da mi prilaziš. I vidite, Gospod će to da ispoštuje. On nije poslao munje i gromove, jel tako, da prokrče put u Gadaru. Ili poslao arhistratige nebeskih sila da objasne gradonačelniku da se tako ne razgovara sa nebeskim carom. Nego da isti ispruži jezik, mu ga malo tako istegnu, da bi car prvi korak ulazeći na kapiju grada napravio nagazivši na jezik onoga koji nije htio da ga primi. Je tako? Kako to rade moćnici ovoga svijeta. Ne, on je prosto otišao. I tako je zapovjedio i apostolima. Ako vas ne prime, idite, kaže, u drugi grad. Prethodno otresite prah sa nogu svojih, po tumačenju Svetoga Jovana Zlatoustog. Znate zašto se prah trese? Zašto apostoli? Krajnjem i danas, vidite, niko nas ne ćera da budemo u nekom gradu, kao sveštenici i kao episkopi. Znate, a čekaj, sti već i od apostola. Oče, visoko prepodobni. Znači, moraš ti uopšte da budeš u tom gradu. Ili se mi nismo dobro razumijeli. Nisam te ja poslao da se ti tamo nastaniš, pa ako ne možeš u ovom, ti budi u onom smislu. Samo eto, prosto budi u tom gradu, mnogo mi je bitno da prosto budeš tu. Ne tako, nego hoću da me svjedočiš. Hoću da tom narodu propovjedaš istine spasenja, da me propovjedaš i kao ovaploćeno, i kao za njih raspeto, i vaskrskog, i vaznesenog, i kroz crkvu, i svetotajinski život, konačno i kroz liturgiju, da im daješ mogućnost da budemo jedni, tvoreći volju moju, u evanđelju izraženo. Ako neće takvog da me prime, a ti da me takvog predstaviš i propovjedaš, onda nemoj tu da se zadržavaš, nego idi dalje. Pa će možda sljedeće godine biti bolje. Možda će doći i uslijediti neki poziv pokajnički, tako? Ali ne po svaku cijenu da ostaneš. I konačno, da nudimo narodu, to je vrlo bitno, ne samo bliskost sa Hristom, nego jedinstvo sa njim. To je mnogo važno. Jedinstvo sa njim. Vidite, i naš narod, braći i sestre, on je podlegao tim, da kažem, pseudo hrišćanskim ili pravoslavnim običajima. Znate kako stradamo i od pogrešnih proslava naših praznika. Znate, nerijetko nam se
vragovi, pepeljune na stolovi, razumijete? I harizmanošću Gospoda Isusa Hrista, sa događajima koji se proslavljaju. Koliko puta, nema što to da vam govorimo, kao da vi ne znate, a mi kao tajna policija vam iznosimo neke podatke. To se vidi na billboardima, zato toga se mi uopšte ne stidimo. Proslavljamo primjere radi praznik Uspenije Presvete Bogorodice, veliku gospodinu. Proslavljamo je, znate, na kafanski način. Zar ne? U redu, odslužena je ta liturgija, ali liturgiju smo prostorno istrpjeli. Nju smo izdržali ko je bio u hramu, a dobar dio i velika masa taj termin potpuno ignoriše. Dakle, Hristos je nebitan. Bitno je sve drugo, a na njegovu krv se oslanjamo, znate? Hoćemo na njegovu krv da hranimo svoje strasti, svoje bolesti, svoju smrt. U isto vrijeme potpuno ga ignorišući. To su sve ozbiljne zloupotrebe u duhovnom smislu, odricanja i izdaje. I toga treba ozbiljno da se pazimo i od tih bolesti, svi ovako sabrani, da se liječimo, da ispovijedamo te nedostatke. Bog će znati i Bog će pomoći. Dakle, cilj ovih naših sabranja, braći i sestre, koja Hrista oprisutnjuju, ja vjerujem da svi vi danas, evo i mi sa ovim našim, kažemo, evanđelskim senzorima, ipak smo kršteni ljudi, a tako da kažem, hirotonisani sveštenici smo. Osjećamo Hrista ovdje, da je prisutan. Znači, to njegovo prisustvo i ovaj naš podvig, jer ovo jeste podvig, nije lako sabrati se. On nam daje mogućnost, on sam po sebi nije dovoljan. Vidite, nije dovoljno samo da se saberemo, da se približimo, pa onda opet da se udaljimo. On nam daje mogućnost i predstavlja svojevrsni vidikolac, odakle može da se bači pogled, da se život vidi na drugačiji način, da se osjeti jedno nadahnuće kao naš novojavljeni sveti Mardarije, čuli ste vi za njega vjerovatno, novoproslavljeni Libertvilski, ima u njegovim memoarima, potrudite se, nije ona još, u Americi su njegove moštita knjige, dobrim dijelom je tiraž u Americi, ali polako doći će on i ovdje. Da vidite kad se popeo na lovčem, prvi put opisuje to. A on kaže, kao dječak, osnovac iz Cetinje pošao sa đacima kao neka jednodnevna ekskurzija. Pa se popeo na lovčem, pa opisuje taj mistični događaj i doživljaj njegov. Kaže, kao da su mu krila izrasla. I osjetio je potrebu da se rine u nebo, kako ga on nazivao, pravoslavlje i pravoslavnog slovenstva, da se napoji tim duhom i da se vrati svom narodu da ga svjedoči. Misli na tu crkvenu ipostas našeg nacionalnog bića, da se zna čiji smo. I stvarno je tako i bilo. Vinuo se i nije otišao samo da se približi Hristu, a postao jedno sa njim. I to jedinstvo, evo se projavilo prije par godina u projavi njegovih netuležnih moštiju i njegove svetlosti i svetosti kao novoga sveca naše crkve. Dakle i on, zajedno sa svima svetima našeg roda, zajedno sa svetim velikom mučenikom Georgijem, svi nam oni svjedoče da nije dovoljno da se samo približi, nego i da tim jednim evanđelskim, ajde tako ga nazovimo, ili liturgijskim rezom prekratimo distancu između mene ili nas i Hrista. Koliko god ta bliskost bila velika, ali ona, znate,
taj naš odnos, naša pravoslavnost ne može da se iscrpljuje prosto u bliskosti. Koliko god ponavljam, ona bila velika. Šta to može da bude? To može da bude, imam ikonu ovu, imam ikonu ovu, imam suvenir ova, imam suvenir onaj. Pazite, još ovo da kažem, imamo mošti ove, imamo mošti one. Dozvolite ovdje, to možemo reći, vi imate taj nivo crkvene svijesti da se ne biste zbunili, da ne kažem sablaznili, jer nema nikakvog razloga se sablažnjavamo. Ove mošti koje imate ovdje i one mošti koje mi imamo dolje u Crnoj Gori, one ovako, ako smo nepažljivi i gordošću, znate, oboljeli, one mogu da se iz blagoslova, znate, pretvore u prokletstvo. Kako? Da predstavljaju tampon. Mi idemo do mošćanika, pa kažemo, imamo moštu, nema nikakve problema, nemamo, tako? I dolje u Crnoj Gori. Imamo Svetoga Vasilija Strošku, znači nikakve problema nema. To će, znate, skloni smo mi tome, to će Sveti Vasilij da završi. To će on da obezbijedi. On je ostvario jedinstvo, a mi možemo jednom godišnje i onako onim žmigavcima, onako, ajde, mogli bismo malo svratiti na putu ka moru ili ka planima. Da svratimo, da dobijemo pečat u pasoš, tako? A Sveti Vasilij, pa on je ostvario tu bliskost, neka on će brinuti o nama. To je pogrešno tumačenje, znate, i zloupotreba onoga što u crkvi imamo kao mogućnost, kao dar. Dakle, ne bliskost, braći i sestre, ovo je vrlo važno da znamo. Ma kako ona velika bila. I ma koliko načina se ona projavljivala, nego i jedinstvo. Da ti i Hristos budete jedno. Da budete jedno, da nema ono mi smo bliski, nego mi smo jedno. Da to možemo da ostvarimo. Otkriva nam sam Gospod. Vi ćete, naravno, uz pomoć vaših sveštenika, da otkrijete tu jednu mogućnost koju nam daje takozvana prvosveštenička molitva Gospoda Isusa Hrista u Getsimani, neposredno pred njegovo stradanje. Molitva na koju se svi mi oslanjamo, na koju oslanjajući se mi služimo svetu liturgiju, to je molitva Sina Božjeg Bogu Otcu, gdje se on moli za ostvarivanje baš tog jedinstva, da svi jedno budu. Razumijete? Da prosto neđe ne stanemo sa onim našim lošim, ili ako hoćete, falsifikovanim identitetom. To su falsifikovani papiri. To ja, ti, to moje, tvoje. Znate, to je falsifikat. Toga u crkvi nema. A molim vas, jedan od trojice dolazi i ukida te razlike. Razumijete? On poziva sve na to svetotajinsko, liturgijsko jedinstvo. Neću više da ima podjela. U meni ne može više biti podjela. Svijet neka se dijeli. Svijet neka otima. Svijet neka mjeri pepeo na grame, na kilograme i na ton. Zlata, uglja, nafte, benzina, dragog ili poludragog kamenja. To neka svijet radi. Ja hoću da vi kao crkva, dakle kao sabor, sve što ja imam, hoću da i vi imate. Zato sam i sišao sa nebesa. Se zapitali nekad, a svakodnevno ispovjedam u simbolu vjere, ako ne svakodnevno da makar jednom nedeljom po službenoj dužnosti, kako bi se reklo, na liturgiji, kad ispovjedam u simbolu vjere, sišao sa nebesa radi nas ljudi i radi našeg spasenja, sišao sa nebesa. Znači i sestre, zamislite da recimo predsjednik Amerike, ajde mi radimo na Ameriku, je li tako, ili Rusije, možda bolje je u zadnje vrijeme
više nam refleksi rade tamo. Recimo dođe, čujemo Putin je došao, sletio, ovog puta ne u neku zvaničnu posjetu predsjedniku i državi, nego koliko god to čudesno bilo, ali istinito, došao radi tebe. Javljaju ti, razumiješ, službe, jel tako? Ti je došao radi tebe. Ti jedno kažeš, a dajte ljudi, nemojte mi stajati na muku, razumiješ? Ja jedva kraj s krajem sastavljam, kakav sam Putin i to baš radi mene. Ja mjerim hoću li sa 6. ili s 9. sprata da se vinem, da prekratim ovu muku i vi mi sad govorite da je taj avion u koji sam se zagledao razmišljajući i odbrojavajući da je on radi mene rasvrćao. Znate, to da mi radite, to je nemilosrdno. Mi kažu, stvarno. I on je tu, ti se okreneš i on je tu, čeka ispred vrata, razumijete? Pritom to je čovjek, koliko god dobronamjeran bio, ali ipak samo čovjek, zar ne? A ovdje imate Gospoda Isusa Hrista, razumijete? Sina Božiju, koji je radi nas, pazite, radi mene. Radi svi u nas, ali ako ga ne doživimo lično, znači baš radi mene i radi mojega spasenja, sišao sa nebesa, ovapotio se od Duha Svetog i Marije Devi, postao čovjek. Meni dajući neograničene mogućnosti. Pazite, neograničene mogućnosti. Svojim prisustvom, vidite, topeći, kao na nekoj visokoj temperaturi ljubavi, sva ona glinena obećanja kojima nas ovaj svijet mami i zavodi. Razumijete? Evo i vi ste ovdje silom prilika došli, pa molite se da bude bolje, da se održite, da ove pozicije sačuvate i tako. I nije to baš ni lako, to bolje znate od nas, jer imate opit. Mi u Crnoj Gori prilično razmaženo živimo. Evo jutro smo 2 sata i 2,5 sata putovali do hrama, znate, to je za mene novo iskustvo. Putujem 5 sekundi. 2,5 sata i onako, to obično znači jedno pokloničko putovanje, a ne odlazak na liturgiju. Ali to je iskustvo za nas. Vidiš, radi liturgije se treba malo i pomučiti kao uđer, razumiješ? Dovoljno samo papuče navući i ući u oltar. Imate malo kilometara. Ali bilo kako bilo, znate, tih 2 sata ili tih 5 minuta, njih vječnost i Isus onoga koji iz vječnosti dolazi jednači. I svojim prisustvom ona sve oslobađa. Vidite, ne ignoriše naš život. On ne želi da poremeti život svog čovjeka. Ali ne želi ni da taj čovjek bude poremećen pameću, voljom, osjećanjem, orijentacijom. Pazite, ne želi da ga ignorišemo kao tako. Razumijete? Pa i ruskog predsjednika koji je došao radi tebe u Srbiju ili u Švedsku, svejedno je, i ti ga kao ne ignorišeš, imaš posao. Tako, to je radni dan. Gospod, znate, da ga ignoriše. On je nebesa savio radi tebe. Ili isto držimo se simbolu vjere, koji je raspet za nas. Je vam poznato to? Nije to jednom prešao preko usana. To je tako, raspet za nas. Vidite, pa bilo bi, znate, neđe prirodnije da i koji zub izleti sa tim ispovjedanjem, je tako? Od ushićenja, razumijete? Imamo strasnu sedmicu, pa vidite s kakvim naporom se probijamo kroz simboliku bogosluženja strasne sedmice. Pritom, sva ona se tiče konkretno svakoga od nas. Ja vjerujem da vi ovdje imate taj program bogosluženja, znate, od Velikoga četvrtka do Vaskrsenja. Sve braće i sestre radi nas.
čitali ste strasna evanđelja, iznosili plaštanicu, je tako? Veliki petak, pa taj veliki petak to je radi tebe. Znate, to je, taj veliki petak je da bi ti bio veliki. Znate, to je veliki Bog, znate, unizio sebe, kad kažem unizio, ne u smislu uniženja njegove božanske prirode, nego smirio sebe, ispraznio se, kako se to kaže, da bi tebe uzvisio. I šta ti ono kao veliki petak, ništa velika subota, to je Vaskrs, i idemo dalje, vozimo biciklo, letimo, znate, nastavljamo život dalje. Ne može tako, znate. Jer on nije došao u neku kratku posjetu pa otišao. Evo čuli ste danas u evanđelju. Da nisam došao i govorio, ne bi grijeha imao. A sad nemaju izgovora za grijeh svoj. To ne samo govorio, nego i raspet bio. Ne samo raspet, no i smrt kao čovjek ukusio. Onda kao Bog vaskrsao radi nas. Evo, sad se nalazimo u periodu, znate, Pedesetnice, gdje nas svaka neđelja i prošla domina i ova mironosica ubjeđuje i preklinje da ne pređemo ravnodušno preko tog događaja vaskrsenja. Nemoj to da, znate, nemoj to nam u kalendar pa... Vidite, nama godišnji odmor potisne Pedesetnicu. Ja imam godišnji onako u maju, to što je Pedesetnica, ništa. Godišnji odmor znači putovanja, ljetovanja, skijanja, to što je neko umro radi tebe, je tako, to što je neko si išao sa nebesa radi tebe, raspet bio, vaskrsao, javljao se, vaznio Duha Svetog, nisposlao, to ti samo preskočiš. I dalje kao pobožni gadarinci živiš. Je tako? Pa ispoštovao sam. Pa jesam li bio na liturgiji? Jesam li bio na veliku subotu? Jesam li postio veliki petak? Pa što ćeš više od mene? Razumiješ? Ja sam svoje odužio. Evo, ajde da mogu još malo da ja nisam dovoljno dao, evo još malo. Nemojte da mi dirati. Molim vas, prođite. To je, braći i sestre, ozbiljna kriza, jer znate, Gospod nije došao da bi ga tako dočekivali, da ne kažem ispraćili, nego da se sjedinimo sa njim, da on postane život našeg života, kako kaže Otac Justin, duša naše duše. I da tu komunikaciju, odnosno zajednicu sa njim, ostvarujemo kroz svetu liturgiju. Pa vidite i danas, ova liturgija koju smo služili, koju vi redovno ovdje služite, ona nije eto tek tako da se osluži. Ona po najmanje nije odslužena da bismo poslije imali trpezu ovdje. Ili da bi se mi tako prosto viđali, gledali i nešto pričali. Ne. Ona je tu da tu potrebu za jedinstvom sa njim ostvarujemo na liturgijski način, jedući ga, pijući, uzmite, jedite, čuli ste i danas kako vas poziva. To što ste čuli moj glas, to što ne treba da vas ni zbunjuje, ni opterećuje, to je njegov glas. Kad Bog kaže, braćo i sestre, uzmite, jedite, ovo je tijelo moje, u to nemojte da sumnjate. To što se mi nalazimo sad u Švedskoj, a nismo studenti, pa vi kažete, a dobro, to se ono tako kaže. To se tako kaže u studenti. To se tako kaže kod nas. A mi ovako, čisto ovako, memorijalno se sjećamo kako se to nekad govorilo kod nas. Pa čekaj, kad je to, da su to riječi tvojega džeda ili prađeda, pa onako se sjećamo. To su riječi živoga Boga. Vaskrsloga Gospoda Isusa Hrista. I kad on kaže, bilo đe, znate, u Južnoj Americi, tamo u Meksiku, na Sjevernom polu, dolje na dnu okeana, u podmornici, da kaže, uzmite, jedite, ovo je tijelo moje, mi treba, braćo i sese, da vjerujemo da je to to. Pijte iz nje svi, ovo je krv moja, Novoga Zavjeta, koja se radi vas i radi mnogih izliva.
Pazite, sad je pitanje koliko smo mi gladni i žedni tog jedinstva. Imamo li mi potrebu za takvim jedinstvom? Za jedinstvom u krvi? Ili drugu mogućnost? Ne postoji druga opcija. Pa dobro, ako nećeš da jedeš i piješ, ajde hoćeš da se fotografiš. Ajde dobro, ako ne želite to, možemo se fotografiš. Ili hoćeš da ti blagoslovim taj džemper, hoćeš taj krstić, je tako? Hoćeš, kaže Gospod, hoćeš da blagoslovim posao, tako? Imaš nekih problema zdravstvenih, onda ne moramo takvo jedinstvo, ne moramo biti jedno. Ali eto, hoćeš da ti izliječim, imaš nekih zdravstvenih problema, psihičkih, emotivnih. Toga nema, braći i sestre. Liturgija nas izobličava. Ona poziva na jedinstvo u krvi, na jedinstvo koje je dublje od smrti. Evo i praznik Vaskrsenja, vidite, on tako moćno ističe smrt kao temelj praznika. Kako možemo da praznujemo Vaskrsenje ako nismo s obje noge na temelju smrti? Tako, naš praznik crkve, počinje i počiva na razorenoj smrti. Rukama na krstu. Sa krstom, da. Krst, smrt pa praznovanje. Dakle, to jedinstvo sa njim mi ne možemo ostvariti čuvajući naš život. To je ono što čujete u Evanđelju, svaki, to su strašne riječi Gospodnje, ali su Gospodnje. Ne smijemo da ih ignorišamo. Teško onom ko ne sluša riječ Gospodnje. Svaki onaj koji čuva život svoj, izgubit će. Na što se misli? Pa ono naše životarenje, ona naša privatnost, čuvamo život. Vidite, nema potrebe nekog drugog da konsultuješ. Konsultuj onoga koji jedini zna šta je život i koji jeste život. On kaže, teško svakom onom koji čuva život svoj. Čuva ga od mene, razumijete? To je ko dijete koje se rodi i čuva život od majke, razumijete? Tek rođeno i bježi od majke. Pa ono tako više ima šanse da preživi nego hrišćanin koji čuva život svoj od Hrista, od crkve. A svaki onaj koji ga izgubi, mene radi i evanđelja, dakle, odricanje od tog životarenja po evanđelski organizovanom modelu, taj će ga zadobiti. Vidite, to je taj jedan skok. Pazite, tu je potreban junak. Znate, hrišćanin ne može da bude istinski hrišćanin ako nije junak, to da se razumije. Ako nema i evanđelsku ludost ili hrabrost, on ne može biti hrišćanin. Može, to je ta bungee jump pobožna, znate ono, kod ne. 50 metara, ili s nekih kanjona, ili tako, znate ono kad se skače, super, ono rekao bi čovjek, vidi ga stvarno skočio. Šta skočio? Prepoja se, tamo nekakve gume, razumijete, drže, i sve liči kao na let. I stvarno sve tako, i odjedno, to je to. Tako i mi, dok se dobro ne osiguramo, ne bilo kako, najbolje provjerimo je to zagarantovano, koliko je, ako je šofer šajbna, ako je hranik, ako je bigavac, ako je prednji ukršteni, zadnja voža, razumijete? Sve to dok dobro ne provjerimo, onda može da se bude pobožan. Evo vidite apostola Pavla danas, da tamo ga prebacuju nekako predajama kotelici, razumijete? Svaki dan umire. Izgubio život svoj. A do dana današnjeg, evo, nema crkve u Vaseljeni gdje ne bljuje vatru evanđelja. Razumijete?
Evo i u Švedskoj i svuda širom crkve čitanje iz poslanice svetog apostola Pavla. To vidite, to nije obično vaskrsenje, to je ofanziva života. Stalno, nosi nas, podstiče nas. Pa ne treba tu mnogo, vjerujte, ali treba povući onako taj jedan suštinski bitan potez koji neće biti ništa drugo nego jedna prirodna posljedica vjere da je Hristos zaista vaskrsao. Mene radi. To daje potpuno, kažem, novi ukus životu, to je nova dimenzija života. To je, braćo i sestre, vjerujte, kao da uzmete i pocijepate stare te life coach mape. On kaže, što si se opteretio time, razumiješ? To ti ne važi više. To ne važi više. To nije više tvoj program života. Jesi ti kršten? Jesi ti obukao u meni? Jesi ti zapečaćen Duhom Svetim? Jesi ti pričestio mnogi? Zoveš li ti oca mojega ocem svojim? Tako je, otac vaš nebeski, otac vaš ili nije? Vjerujete li vi u simbolu vjere da vjerujete u jednoga Boga, Oca Svedržitelja? Ispovjedate ili ne ispovjedate? Vjerujete li ili ne vjerujete? Onda to ne može biti tvoj program. Daj mi taj program, kaže Gospod, i mi mu damo ove naše programe života. I on kaže, šta ti je ovo? Na što ti ovo vidiš? Na što ti ovo vidiš? Šta ti je ovo? Aj, pročitaj mi ovo, razumiješ? Pa možeš ti se ovim protiv smrti. Jer rešava ovo tvoju smrt. Ili smrt tvojega djeteta, ako ne misliš na svoj. Jer rešavaju oni tvoju smrt. Liječe li te oni od grijeha? A vi znate, ovdje živite u zonama gdje je došlo do ozbiljnih mutacija. Tako? Gdje je Sodom postao nova prestolnica. Znate kako ovdje, pored svega dobro s jedne strane, ali ovdje je sodomski standard života. Liječe oni od grijeha. Šta liječe od grijeha? A probaj da kažeš da je grijeh, pa ćeš da dobiješ odmah crveni karton. Da digneš kredit da bi isplatio to ispovjedanje vjere. Liječe li od grijeha? Ne. A izgonjavi demon. Car. I šta ti hoćeš da živiš po ovim mapama, a da sebe smatraš hrišćaninom? To je najgore što možeš sebi da dozvoliš. To je ono vrhunsko licemjerje, farisejstvo koje se Gospod gadi. Tako da, ajde da ne odužimo, vaše prisustvo ovdje, braće i sestre, vrlo izazovno. Uopšte nije ovako. Ali vrlo izazovno i daje mogućnost da, ali pod uslovom, da baš budemo so. Da budemo so. Da se svijetli. Vi znate kad počne arhijerejska liturgija, kad obučemo arhijereja. Kad smo obukli arhijereja, zaboravili Dositeje, Amfilohije, Irine i, znate, Kirilo. Zaboravi to, a smo ih obukli. Takav je kad dođe na trpezu, tako kad dođe u moju kuću, kad se parkira, onda je Amfilohije i poštujemo neke manje, neke više, imamo pravo na to. Međutim, kad ga obučemo, onda je to uvijek Hristos. To je Hristos. Onda čujemo, kako Đakon Sadveri kaže, tako da se svijetli svjetlost tvoja pred ljudima i da vide tvoje dobra djela i proslave Otca našeg koji je na nebesima. Jer tako počinje liturgija. A vidite, da se razumijemo, to se ne odnosi samo na njega. Pa mi kažemo, u čovječu, pa baš je veliko obrema pokupi, razumiješ? A mi ono kao sa tribina, pa neko će da navija, neko će, je tako, dosuđuje. To se odnosi na liturgijsku zadnju, on tvoj episkop, jesno. A preko njega se odnosi na sve nas, dakle, da se svijetle naša dobra djela i da gledajući nas proslavljaju Oca našega koji je na nebesima. Dakle, ne bilo kakva dobra djela, nego nebeska, božanska.
Vidite, braći i sestre, ako možemo da svijetlimo tako na ovim prostorima, to je veliki blagoslov za nas. Nije lako, nije lako na zemlji da nosimo svjetlost nebisu. Evo svetu velikomučenicu Irinu na svijeti, ali je mnogo je postradao. Sveti Đorđe, on je dobio kako bi rekli, sudski spor na sudu, razumijete? Sad carim Dioklecijanom, pa se to proslavio. Si vidio, pobjedio je sveti velikomučenik na sudu i sad je velikomučenik proslavio se, pobjedio Dioklecijan. Nije tako. Krvlju svoju posvjedočio je istinu i evo ga, sveti Đorđe. Tako i mi. Ako možemo da svjetlimo na taj način, onda je naše prisustvo ovdje blagosloveno. Ali ne bez mučeništva. Ne možemo živjeti po standardima ovoga svijeta, a da svjetlimo, i da otkrivamo slavu nebeskog Oca. Ne može. U istom evanđelju koje smo danas čuli, Gospod nam otkriva. Vi niste od ovoga svijeta. Zato vas svijet ne ljubi. Jer da ste od ovoga svijeta, vas bi svijet ljubio. A kako niste od ovoga svijeta, nego vas ja izabrah od svijeta, zato vas mrzi svijet. I opominjite se riječi koju vam rekao, kaže Gospod. Nije sluga veći od gospodara svojeg. To je svima ne mogu biti. Da mi kažemo, a nešto me pritisnuše na poslu, nešto ovamo. Gospod kaže, slabo se ti opominješ riječi što sam ti rekao. Isti veći od gospodara svojeg. Isti veći od mene. Ako mene goniš, i tebe će goniti. Vaš će goniti. Ako moju riječ održe, tvoju će održati. I vaš će održati. Tako da, ovo se vraćamo sad na taj lični odnos i jedinstvo sa Hristom. Ako Hrista prime, onda će i za nas biti mjesto. Ako Hrista ne primaju, a ti si Hristov, pazite, dublje od smrti, vezan za njega, i kažemo dublje od smrti, znači nije nikakav problem da praviš rotaciju, da tako? Ovdje nemamo postojane grade, znači nemamo što se emotivno vezujemo ni za Štokholm, ni za Beograd, znate, jer naš grad je grad koji će doći, mi ovdje nemamo postojane, ako smo Hristovi. Dakle, s te strane smo poprilično rasterećeni. Znate, mi se vezujemo, uzeo si auto i što ćeš ti sad, ne možeš niđe, to je registracija i ti si zavaren za taj grad. Ćeš ti biti hrišćanin, druže. Tebe već sutra može da uvati situacija koja od tebe očekuje da budeš na potpuno drugom kraju svijeta. Mi imamo našeg oca Serafima, jelomonaka, on je sapred naše obitelji. Čovjek došao u manastir, predao se Hristu, razumijete? Strado tamo u Sarajevu, kao dijete, pa ponio ga Vihova rata, pa bio u Moskvi, živio. Onda došao u Crnu Goru, pa se tu zamonašio, pa mu onda Hristos rekao, aj ti oče Serafim malo u Južnu Ameriku. Ja kaže, neka blagosloveni, jedno da sad tamo u Južnoj Americi, razumijete? Znači, to je ta jedna fleksibilnost. Čekaj, šta je problem? Jesi li moj? Jesi. Idemo malo do Južne Amerike. Idemo malo i do Švedske, nije nikakav problem. Ali nemoj, pazi, ti je došao, spuštio se na aerodrom Malmö, Kopenhagen i ono kao blagoslovi odoja. Dobio papir i vidimo se. Ponio se ikonu, evo i kandilo, obećavam Slaviću i slavu i 2 puta godišnje u crkvi, to je to. Znate, može tako. Jer ovdje smo godinu, 2, 3, 4, 5, ali već ona 6 idemo dalje. I pazite, kroz prostor i vrijeme, ali i za Hristom, vječnost. Razumijete? Sveti Benedikt Nursijski, vi ste čuli za njega, pretpostavljam, čuveniji svetitelj. On je imao jedno viđenje, braćo i sestre. Molitveno, ekstatično viđenje, gdje mu se nije jedini, ali crkva obično ne nastupa sa takvim svjedočenjima, jer mi smo svi na tim videoigricama
odrasli, pa nije lako da napravimo neku novu sa Svetim Benediktom, znate, u ulozi. Zato crkva sakriva ta neka stanja, više nas poziva na smirenje, trpljenje i pokajanje. Ali nije nekad loše čuti iz ovo. Znači, on je u jednom molitvenom viđenju imao svu tvorevinu, pazite, ne zemlju, nego stvoreni svijet, ono čime se astronomija uzaludno, znate, zanima, mjeri, premjerava. A ćeš da izmjeriš tvorevinu Božju, čovječe, ludi? Gdje ti da mjeriš, razumiješ, tvorevinu Božju? Evo Sveti Benedikt koji nije htio da, on je mjerio samo svoj grijeh. Samo svoj grijeh je mjerio. I kad je došao do nivoa pokajanja, onda mu Bog dao. I on je vidio, to je, pazite, izraženo riječima, ali to je riječima neizrazivo. Pa se i sam ograđujemo i Sveti Otac koji je imao taj opit, je to premio koliko to riječ može. On je vidio svu tvorevinu, dakle i zemlju, i zvijezde, i sve ono što je tvarno, dakle stvoreno, kao jednu tačku koja je bila okačena na zrak nestvorene svjetlosti. Zamislite to. Kroz ovo jedinstvo sa Hristom, ostvareno kroz crkvu, liturgiju i pokajanje, on je zadobio, pazite ovo, božanski ugao posmatranja. Vidite, tvrda je riječ, ali opet, zašto da je ne čujem? Božanski ugao posmatranja. I počeo, a vidite, to otkriva mogućnosti oboženja ljudske prirode. Bukvalno kao Bog, po blagodati, gleda na tvorevinu. I vidi je ukačen u jedan zrak božanske svjetlosti. Razumijete? Evo mi sad baš ovih dana pričam, znate, naša, recimo, država se sad brine, hoće li Volkswagen obratiti pažnju na nju. A ono, znate, predviđa, mi on predviđa, hoće li Igaroma, nema šanse, nismo mi takva nevjesta. Razumijete? Da ne kažem nešto drugo, nevjesta je nevjesta, ima i drugih modela komunikacije. Ovdje imate Svetoga Benedikta koji, znate, ne samo Volkswagen ili, znate, uopšte te korporacije, kompletnu tvorevinu vidi kao tačku u okeanu nestvorenu. To je ono što nam crkva svima nudi, to nije samo Benediktovo, to je, znate, Gospod svima nama dao. On kad ti kaže, dođi ovamo, uzmi, jedi, kaže čovječ, kusi i vidi. Vidi, vkusite i vidite. Kako je dobar Gospod. Nemaš ti više nikakvih problema. Nemaš ti više nikakvih potreba. Znači, sve je dobro. Nemoj više da tražiš. Nemoj više nikoga da moliš. Nemoj više nikoga da se plašiš. Znači, sve je tu. Nemoj ni smrti. Nema smrti. Umrijet ćeš i ti. Pa dobro. Pa ono je Sveti Vasilij Ostroški. Je tako? Ono je Sveti Sava. Je tako? Ono je Majka Božija. Umro sam i ja, kaže Gospod. Radi tebe. Znači, to više nije nikakav problem. Mi smo sad smrt, da kažemo, preobrazili. To je jedna kapija. A što ti ne bi da umreš, je tako? Smrt je postala blagoslov, razumijete? To kaže, evo, nedavno pokojeni starac Emilijan, vjerojatno ste čuli za njega, baš jedna posebna projava, koji danas upokojio. On kaže u jednoj svojoj besedi, čudesni su napisani, onako, ekstatičnost, nije ga lako čitati. Ne zato što je nerazumljivo, nego takav mi je nabor. Sjetiš se nekako kao neki, Bože oprosti, kao neki klošar. Kad čuješ kako govori princ crkve, razumije. Baš onako kao nekakva bijeda. Kad viš kako čovjek može da diše, pritom ne govori se sad o lično njegovim nivoima, nego on, znate, pravi jednu, ili iznosi jednu platformu koja je naša, hrišćanska, pravoslavna. Ti uporedivši taj model i ono što sam živiš, na šta ličiš. I on kaže na jednom mjestu, smrt je nešto najbolje što može da ti se desi. Razumijete?
Ali pazite, smrt bilo smrt na fudbalskom stadionu, smrt za rovetom, smrt za ovim, smrt za onim. Smrt kad si napojen duhom života, kad si pričešćen Kristom, jer te otkačinje i potpuno te prepušta u život. Koji si apostol Pavle, ta žudnja za smrću. Potpuna svijest, jer moramo se otkačiti s ove strane da bismo se zakačili na ono. A priznaćete, onaj koji je riješio problem smrti, on je riješio sve probleme, uključujući i socijalne, ekonomske, političke, sociološke, ekološke, psihološke. Evo, pogledajte malo sebe ovako iskreno, preispitajte ne u magičnim ogledalima, no u ogledalu Evanđelja. Što mi sve ovo radimo, što radimo? I pogledat ćete, vjerujte, da je iza nas onaj miš. Miš. Znate, kad ljudi veliki počnu po stolovima i po ormarima da skaču, zato što se miš pojavi. Miš smrti. Kogo to neđe izgledamo ono kao ozbiljna forma života. Angažmani razni, kombinacije, politike i tako dalje. Ti pogledaš, iza toga stoji jedan miš. Znate, ono kad napravimo analizu, vidiš da je onaj najniži strah od smrti zapravo pokretač čitave te makine. I energije grijeha. Pa to je, braći i sestri, to je bijedno, razumijete? A dozvoliti sebi da ploviš na tom brodu, odnosno da toneš na tom Titaniku, to je suicid. A ovdje ti Hristos nudi zalogaj u kome imaš život koji je potpuno lišen prijetnje i smrti i grijeha i demona. Obezbijeđen. Zato on kad kaže uzmite i jedite, to je kao kada majka kaže sve je majka završena. Ti dođeš umoran s puta, izranavljen, izvaran, izranavljen, razumijete? I jedeš, evo kao što ćemo mi ovdje jesti, to što su naše sestre pripremili. Znači, nema ništa ti više tu da dodaješ. Nikakvih glutena ili da ih oduzimaš i da provjeravaš valja li to ili ne valja. Znači, je li to dobro za život ili ne. To je život. Slobodno uzmi, jedi, pij. Da se blagoslovi. Naravno, blagoslovi, a da ne govorimo o liturgijskom blagoslovu, to Duh Sveti blagoslovi. Uzmi, jedi i pij, to je to. Sve je završeno u onoj priči o svadbi. Kaže, jagnje je, zakladno, pozovite, nek se napuni dom, sve je gotovo. Znači, kao da kaže, nema više, što vi da brine? Gotovo, završeno, odmorite ruke, vrijedne kako pjeva Vladika Nikolaj, kako pjeva Svetoj Neđe. Ajmo, braće, u Bijeloj crkvi da se Bogu pomolim, darodavcu svih dobara, da zablagodari, razumijete? Sve je gotovo. I tako od nedelje do nedelje, a između toga malo možemo šta ko voli. Ali umjereno, bez opterećenja da ćemo mi sad, jer mnogi od nas, pored životodavca, hoće život da stekne. Pored savršenog dara, hoće nešto da zaradi. Je tako? Pored moćnog zaštitnika traže utočište. Pored Oca Nebeskoga, znate, traže da se udome, neće, razumijete? Pored žive majke, oni preklinju maćike, da ih ne zaboravaju, da ih ne ostavaju. To nije priroda. Ovdje sad ne govorimo o nekom bogosluhu, nego prosto o jednoj prirodnoj osjetljivosti, prirodnoj intuiciji. Ti ne osjećavaš da ti je majka, da ti je crkva majka. Znači se kod mene neko ubjeđuje da mi je majka majka. Je tako? Ili ja ovu djecu da, znate, da ih ubjeđujem da se raspravljam s njima da im je majka. I da pritom to doživim ozbiljno i oni i ja i da sad kao u formi nekog profesora, razumijete? Dolazimo i načinjemo tu temu da mi sad ubjedimo da je njima majka. Tako i ovdje. Nećemo načinjati temu, niti ćemo je dizati na nivo koji ne pripada.
nego i evo time da ovo, što kažu mediji, zaokružimo, da zapitamo mi sebe. Evo ja rekao što rekao, ali da zapitamo sebe u trenucima molitvenog tihova. Je li meni crkva majka? Ako jeste, onda je Bog Otac. I to vidite, ne na intelektualnom planu, ne. Ponajmanje na tom, nego na onom, kako bi rekao, ontološkom, dakle, da mi biće. Biti majka umrla, jeste. Pa na drugo, biće radi, je tako? Ili je li bolesna pa ozdravila, pa biće radi. Pa je dugo nisi vidio pa si je vidio, biće radi. Pa je dugo nisi čuo pa je čuješ, pa biće radi. Tako i crkva, biće da pokreće. Duhom Svetim, tako, kao Otcu, ali isključivo i jedino preko Sina. Jer Otcu niko ne dolazi sem kroz Sina. A to kad kažemo kroz Sina, mi mislimo na crkvu. A to kad kažemo na crkvu, mi mislimo na liturgiju. Svetotajinski koridor uopšte od svetog oproštenja do pomazanja, ali ovdje danas i istaknemo liturgiju, u trpezu sa koje smo se nahranili i koja i ovoj trpezi koja predstoji daje smisao i ukus. Eto, hvala vam na ljubavi, na ukazanom povjerenju, Evo da se ostali da blagodari oči Rafaelu i oči Jakonu na ovoj posjeti i na ovome lijepome danu gdje smo ovdje, znači lijepo se osjećali i poneki malo zadrijemali. Vidio sam vas kao svete apostole kad su popadali na Goritalu, a uz projavu našega oca igumana. Sam Gospod je govorio i dobili smo dara Duha Svetoga i vidjeli Gospoda u njegovoj božanskoj prirodi, ne samo u ljudskoj. I znači, mogu da kažem samo ove riječi koju su rekli apostol Petar, kaže: Gospode, zaista nam je ovdje uvijek dobro biti. U našoj svetoj crkvi pravoslavnoj, crkva je znači jedinstvo Boga i ljudi, to je naša majka, kako reče Otac. A ako nam je crkva majka, onda nam je Bog Otac i onda zaista nam je uvijek ovdje lijepo biti. Živimo i veseli bili, puno blagodarimo, mi smo toliko darovani od Gospoda Boga vašim prisustvom i našim bratskim druženjima i sve ovo malo što imamo ovako zemaljskih darova, da u radosti sve primimo i da se pripremamo, znači polako za Gospoda, a ja koji sam, eto, prozvali su me Vaskrsije, kažem, da posvjedočim one riječi od oca Rafaela, ja kažem, ja nemam ništa pred sobom nego grob i Hrista. Mnogi imaju nešto još malo između toga, neki su potrošili, nekima je još malo ostalo. Žive, zdravi i veseli bili. Hristos da bude sa svima nama. Amin. Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu Svetomu i priči u vijeki vjekovanja. Gospode pomiluj, Gospode pomiluj, Gospode pomiluj. Oče blagoslovi. Hriste Bože blagoslovi, jevi i pij se slugama Tvojim, jer si svet, svagde sada uvijek i vjekove vjekova. Ovdje smo donijeli nešto naših izdanja, to su neke brošure, pa bismo voljeli eto svi da dobijete po jedan primjerak. Ima Zemljani rođe vladike Nikolaja, Žička beseda o pravoj vjeri, ova godina je jubilarna od 800 godina od izgovaranja te besede, koja je po duhu uvijek aktuelna i besmrtna, i srpskom narodu kao teodu, par nekih djela vladike Nikolaja, pa ukoliko neko planira da ostane, slobodno nek priđe da uzme, a ukoliko smo svi ovdje dok posluženje traje, onda možemo na kraju, da ne bismo trajali.